Appeler la maison de l'étudiant Claude Cesa, ça nous a paru une évidence, tellement Claude avait accompagné, porté et suivi des générations et des générations d'étudiants. Et quand on parle, c'est un lieu que l'on veut festif et convivial. È a cunvivialità in Corti, è bè, era soprattuttu in principiu, è bè, u poveru Claude. Sapia accoglie, sapia riceve, sapia aiutà, sapia porghje a manu. È sò sti valori chì noi, da a nostra struttura, vulemu purtà, vulemu seguità. È a famiglia hè stata d'accordu subitu o micca? A famiglia l'emu pruposta l'idea, eramu appena intimuriti, perchè, bon, hè vera chì l'affare era appena frescu, ma a famiglia ci hà seguitatu subitu, subitu, è po hà pigliatu cum'è un onore, è eiu pensu chì sò elli chì ci facenu l'onore di dacci u so nome quì per a nostra struttura. Dipoi 3 anni ch'ella c'era, ma funziunava senza avè nome. Allora eiu m'hè parsu un'idea cusì, enfin, naturale, aghju dettu, l'emu à i bastimenti di u CROUS tutti i nomi, è à questu ci hè parsu cum'è un'evidenza di chjamallu Claude Cesa. C'est un double et bel événement, puisque c'est l'inauguration d'un projet qui était sur les rails depuis un certain nombre de mois et d'années et qui a été concrétisé l'année dernière et donc inauguré aujourd'hui. C'est un second événement qui est lié bien sûr à la personnalité qui va donner ou qui a donné son nom à cette structure, qui est Claude Cesa, et que je le disais dans mon petit discours, qui est un homme qui a beaucoup marqué les esprits étudiants et enseignants, puisqu'il a d'abord créé un lieu convivial à proximité du campus et qui était un peu dans le désert, hein. En dehors du Crous, il n'y avait pas d'activité, il n'y avait pas de lieu de repos, il n'y avait pas de lieu de détente, et il a ouvert ce café qui est très vite devenu un rendez-vous obligé et apprécié de tout le monde. Mais surtout, comme je l'ai rappelé, il a joué un rôle extraordinaire auprès des étudiants, puisqu'il était à leur contact permanent, hein, le jour comme la nuit, puisqu'il y avait des fêtes qui se déroulaient très souvent, et donc il veillait sur eux. Il les conseillait, il les calmait, il les conduisait. Il avait un rôle de père, d'ami formidable. Et je trouve que c'est un hommage extraordinaire qui lui est rendu, qui est rendu à sa famille, parce que c'était vraiment une personnalité, c'est un homme bien. C'est un homme bon, on ne peut pas dire mieux, je crois que c'était un vrai homme. Voilà, donc je souhaite évidemment que son nom, évidemment, dure sur le fronton de cet établissement et soit toujours un signal pour ceux qui le fréquenteront, c'est-à-dire strada dritta è core in fronte. Prima di assai emuzione, simu quì per riprisentà a Cullettività di Corsica, ma diceraghju chì simu prima chè tuttu quì à titulu d'amicizia. Claude era qualchissia chì ùn hè mai statu studiente à l'Università di Corsica, ma à tempu riprisentava st'università, qualchissia chì l'hà sempre accumpagnatu, i primi studienti ind'è l'anni 80 à u Caffè ind'è Claude, avianu ancu fattu una squadra di ballò, chì l'avianu chjamata a Pasqualina, è po hè sempre statu à fiancu à sta ghjuventù, aiutendu à urganizà e serate, è hà sempre avutu un sguardu, diceraghju, di bè, nant'à sta ghjuventù corsa ch'ellu vidia passà, è pensu chì sta ghjuventù li rende bè, è oghje stasera, cù st'omagiu è stu nome di Claude Cesari chì hè datu à a casa studientina, hè u più bellu omagiu, hè un omagiu ghjustu per st'omu.